Sautes-tu encore? Je regarde les illuminations du soir. Je ne sais plus où commence le ciel et où finit la nuit. Les étoiles brillent dans l'arbre. Il faut monter très haut dans la forêt en pleine nuit pour s'échapper des traces du fleuve, des traces du fleuve. Il ne veut plus apprendre, il veut goûter le sang et le bruit, parce que ce qui est beau n'appartient pas aux hommes. Sautes-tu encore? Il reste un havre pourtant. Tout risquer, c'est savoir que rien ne protège à part celle. Et c'est une chance, car ceux et celles qui ne peuvent vivre cela sont perdus dans la nuit. Mais quand il y a toujours le rêve des bras qui s'ouvrent. Mais pour grandir, c'est un combat que de fuir les bras, pour courir les bras du fleuve armé, désespéré, attendant que le corps se flétrisse et se ronge. Est-ce que tu joues encore? Alors, il est temps de rentrer. Tu ne joues plus, non. Je regarde, mais derrière les étoiles dans son regard, celle qui accompagnait mes jeux près de la gazinière, une pâte à modeler, une feuille de papier, un chat près de la cheminée, une pâte à modeler, une feuille de papier, un chat près de la cheminée. Est-ce que tu joues encore? Et en définitive, retrouver les premiers bras.